Malɛ, malɛ ni ti naath, cɛ yɛn diaal ner wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gua̱n diaal kɔn biaŋ nɛn tin cɛ bia jɔwdɛ bia liŋ tin. Ɛ ɣän nyimandu ni mi Riɛŋ Dɔw. La lar rɔ dee kɔn nɛy diaal dee kɔn dɔ̱ŋ kui̱c rana. Bi rana ŋa̱c ɣöö ŋän ŋa. An bä bä raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Cä nɔni la̱r kɔn raar duŋdɛ ɣöö tɛm go̱o̱r ni jɛ ɣöö bä yɛ rep kɛ jɛ kɛ tin diaal kɔn lat kɛ kä social media. Ruac social media cɛ na addicted. Lakin ciɛ duer bä. Kä nɛy ti kɔn a ruac gɔaa ɣöö bi na bä raar kä social media kɛ ɣöö ba mi la thuɔ̱k kä duɔ̱ɔ̱r kɛnɛ mi ci ma thuɔ̱kdɛ ba la̱r naath. Tɛkɛ rɛw ti ko̱r a bä ruac thi̱n mi nhiam. Ɛ mi tɔn mi la̱r ni jɛ nɛ kä tin kɔn ti la kuaŋ in bɔkɛ kɛn tin tɛkɛ mi go̱o̱r kɛ kɛn di lɛt kä kɛ. Yɛn i̱ diaal kɔn la ran a inbox bi ŋä jiö Mary Nyandɔw takɛ mec kälɛ ka pam lidä. Mi go̱o̱r ɣöö di announce kä social media ka mi dun in ram mi cia guay. Yɛn a mäth mi cia tɛm mi cia rum. Diɛ kɔn lat kä social media kɛ ɣöö cia gak yɛn ram mɔ. A bä jiö ma ley in walɛ. Tɛkɛ nɛy ti ŋuan la kɔ message ni kɛn la kɔ kɛ receive. Ti la go̱o̱r an ɛ ɣöö dee problem ni mi ca rum kɛnɛ mäthdɛ. Ku ka kɛnɛ partner dɛ dee bi luŋ. A kä TV dan ko jɛn dee liŋ. Guakä at some point, but kä ŋa ce̱tkɛ mɛ a kɔn lar yɛn mëë dan ɛ lar kɛɛl yɛ kä ma nuɔri ɣöö cikɛ kɛn kɔn latdä. Mi la känɛ cä ji̱ loc ji̱ ram mi nan dɔ̱ŋ ci message ciɛ ja. Kä dɔ̱ŋ bi ŋä nɛn cä message du ca ri̱t. Kä bi ŋä nɛn bä dɔ̱ŋ cä yɛ wee lat min ci lat. Ɛ wee ci jɛn lat lat kä social media. An ta̱a̱ kä social media kɛ ɣöö ɣän bä läärikun bä kɛ nööŋ. Bä news kun tin kɔn ti ro̱ŋ kɛ ɣöö kɛn dee lath kä public. Ciɛ kä social media bä kɛ lat a kɛn ta̱a̱ thi̱n. Mi luni family matters ala family issues. Nyin kun yɛn a friend du, yɛn a partner du. Cikɛ my business. Mi luni wä ba lar yɛ wal yɛn community da nyɔk ram kän yɛ kɔn liŋ mëë dan bia nyɔk mi liŋ yɛn ɛ. A ruac nan bä ruac thi̱n a ruac in ca lat ni kɔn kä Juba, South Sudan ce̱tkɛ min ca lar yɛ. Kɛ kui̱ wurɛ mi cɔal kɛ Doctor Martin Lomoro. A yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn ti kä Juba, South Sudan ciɛ duerɛ ɣöö derɛ bä raar kä derɛ ruac. Kɛ yɛn kuany kɛ yɛ kɛ tëë ti nɛɛkun tin kɔn ti na̱kɛ. A walɛ kɛ kum mi te kɛɛl kä yɛ. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä yɛ. Mi cɛ rɛ mi lät in interest community kädun. Ruac bä lat ɛn tämɛ. Ca dee lat. Kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ mi go̱o̱r ni cɛ ɣöö bä kulɛ lar yɛ. Cäŋ cɛ bi wä lɔ̱ŋ rɛydɛ. Ɛ cɛ bä ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɔn ɛmɛ social media. Kä cieŋ nyin kɛ la gaŋ kɛ ti di ji̱kɛ. Tɛm bi tɔn mi go̱o̱r ɛ bä lar yɛ. Wur mi cɔal kɛ Doctor Martin Lomoro ɛ bɛl kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋän Mary Nyandɔw cɛ i̱ bɛl. Kɛ ɣöö Lomoro in ɣöö bɛ lar a walɛ tekɛ counties ti gɔw kä 16 counties ti la nyin Nuɔ̱ɔ̱ri. Kam kɛ yɛ jɛ tet. Luni ɣöö mi cɛ ku bä raar ɛn walɛ bɛ ruacɛ dan bɛ bä lat kä social media. Kä jɛ wä nan ca kam jɛ ɛ ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ puɔ̱ny mi den ɛ bɛl jɛ ciɛ dee yɛn ɛ bɛl jɛ yɛn ɛ ri kɔn te rɛy. Nɛy ti kɔn te ro̱ŋ ko̱dɛ gaak kɛ nɛy ti kɔn te na̱k kɛ kumɛdun. Mi la jiɛc wa̱a̱ndun kä käm yɛn a malumat kä cia tha̱ny warɛgakni ɣöö bi nɛɛkä bikɛ näk kɛ ɣän. Bä riɛmdiɛn kulɛ cam. Cikɛ yɛn ɛ ri kɔn a te rɛy ti dee bä raar kä warɛgak anan a bia ri cuŋ. Tɛmɛ gaak yɛn ɛ kɛ Lomoro. Nɛy ti kɔn dee gaak kɛ nɛy ti kɔn juɔckɛ kä kɛ nɛy ti kɔn na̱kɛ. Ciɛ ti näk yɛn kɛ kɛɛl kɛ kumɛdun. Kɛ kumɛ South Sudan mëë go̱o̱r kɛ jɛ mëë dan cɛ nɛy diaal cɛ kɛ na mëë kuany kɛ guiykɛ ɛ dun ɛn diaal. Ban mëë cɛ bi cop ɛ cɛ kuäärɛ cɛ käp cɛ bi te nɛy ti lo̱wä. Ciɛ kɛ tha̱a̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱ri ti̱ti̱ tin kɔn ɛ te dɔɔr. Ti la wanä ni ciëënikiɛn ciɛ mi ca kɛ näk kä Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ. Kä ŋot kɛ mi ku kɛ na continue nakä kɛn tämɛ. Ciɛ kumɛdiɛn ba lar ciɛ kumɛdiɛn kɛ näk kɛ. Ɣän mi lar jɛ wee cia dee bɛl Lomoro cäŋ ɛ danɛ kuɔny kɛ wur mi cal kɛ Majur Dak cia bä raar. Cia riet ti bɛy bɛy ti jiäkni kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ti bi dɔp puɔ̱nydun bi leny ni ciöt mi cɔal kɛ Nuɔr Wɛw. Kɛ Nuɔr Wɛw. Ci cäk yɛn rɔ kä ci cäk nɛy tëë kɔn ɛ ci duɔth raar yɛ. Cäk ɛ wur jäŋ mi la kuäärun i̱ Salva Kiir Mayardit. Yɛn ɛ cäk jɛ yɛ ciöt mɔ. Cia rien mi leny ni Nuɔr weu. Cia lar kä public nhiam South Sudanese diaal 64 twice. Ciɛ let's say nɛy ti 63 tëë kɔn dee ruac wur mi cɔal kɛ Lol thi̱n. Cikɛ tekɛ liɛŋ. Ɛ jɛ lɔc kumɛ kɛɛliw ɛmɛ kuɔny ma jodak. Cu yɛn ji̱ dhɔaarun tin cɔal kɛ gaatkun ti gaŋ kɛn rɔɔdiɛn cuarɛ kɛ cɔl i̱ terrorist. Cu yɛn kumɛ Jinubä Sudan cuarɛ jɛ kam authority. Ɛn ɣöö banɛ kɛ yi̱ŋ go̱r by all means. Ca lar ɣöö ba kä go̱r kä Luŋ Cuk kɛn terrorist tɔ kä Maiwut, dhɔr mi cɔal kɛ Pagak, ba kä go̱r i̱ dhɔr mi cɔal kɛ Nasir, ba go̱r kä Pangak, ba go̱r kä Bentiu, ba go̱r kä Lɔw Nuɛr, kä ba kä go̱r kä Ulaŋ. Ram ɛ lat jɛ ciɛ wur jäŋ, ciɛ wur jabä kä ciɛ wur Murleni, sorry, ciɛ wur nyam nyamni, ciɛ wur do̱r kɔ̱kiɛn. Ɛ wä Nuɔri. Ɛŋu mi dee yɛn di wä kɛn ite kɔn ɛ kuɛɛr liɛn nhiamdiɛn? Ŋu mi dee di wä dee lat kɛn? Tɛkɛ riet mi la lar kɛ gua̱n kɔn Nuɔri kɔn la wa riet mi cɛ bä raar. Ɛ cɛ wä wa cɛ luny jɔw. Mi luni wä yɛn cia ruŋ kɔ derɛ gaa ni ti kɔn dee gaa kɛn ite kɔn ɛ cia cɔl ite release. Kä wur mi cɔal kɛ Par Kuɔl tɛkɛ riet mi cɛ lar. Cɛ wä wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar cɔl jɛ ni kuäran Gat Machar. Ma tɛ ca yɛn kä thi̱ji̱n ciɛ nɛ ma responsibility da ci nɛ yɛ bi kɔa yɛn ŋa? Kä yɛn ŋa ti ciɛ Riek Machar ciɛ bi kɔa Par Kuɔl. Riet ɛmɔ ciɛ dee lar ji̱n ɛ dee lɛ ŋuan in tha̱a̱ŋ nɛn ti kɔn jäl kɛɛl kɛ Peter Lambus. Kɔ kɛ nɛy ti ci jiɛɛn kä Riek Machar i̱ wal tekɛ kä party diɛn mi cɔal kɛ SPLM min te piny wur mi cɔal ɛ Salva Kiir Mayardit. Kä ji̱n ji̱ ram ɛ pay Riek Machar pay yɛ kɔc cäŋ ɛn a pay ken i̱ tim. Dee riɛ lar riet ɛmɔ puc. Kuɛ la yɛn a ŋa̱t cia bä kɔak kä cia kɔak already. Mëë ci wur mi cɔal kɛ Puɔt Kany Cuɔl mëë cɛ lar cɛ Riek Machar cɛ bä kɔak ja ruac raar ɛn tämɛ kä Jubɛ. Ɛn ja kä thi̱ji̱n kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar. A la Riek ɛnɔn ku Doctor Riek Machar ɛ pith mani jɛn mi kuec ɛ pith. Wi̱ny min kɛ riet kɔn lat yɛn kɛ yɛn i̱ diaal kɔn ruac cia kɛ liŋ. Ko duŋ mi liŋ yɛn kɛ tɛk kɛ dee yɛn puc kɛ kɛ di cia dee wä rɛ jam. Ko kɛn i̱ kɔn jakä yɛ ko yɛn ba counties kun ba kä da̱a̱k bɛ tekɛ ti jiäk kɛn ti gɔw kä yɛn. So riet kɔn cia lat kä ŋän nyandɔ cä kɛ liŋ. Guɛy jɛ interest dun mi lät yɛn jɛ ciɛ tɛk kɛ project mi käm yɛn jɛ raar. Go̱o̱r yɛn ɣöö jɛn tɛk mi ba liŋ kɛ yɛ kumɛ dun. Mi dɔ̱ŋ mi ci rɔɔdɛ luɔt ɛmääth. Kɛn itin diaal kɔn te ruac riwdiɛn diaal kɛ gaat Nathir. Ɛŋu ɛ kän in bä raar cäŋ ɛ bol kɛnɛ gaat kɛnɛ män. Ŋot kɛ kɛ mi bok ɛ kä män in tɛmɛ ca kɛ displace ciɛ ni kɛn ka dɔɔr. Ca ruel in tɛmɛ bi nhial bi dɛm. Ram kɛɛl kä ruaadɛ mi cä ruacdɛ liŋ yɛn Nuääri diaal kɔn la yɛn a guur gua̱a̱mɛ kä liŋ yɛn jɔwda. Ɛ wur mi cɔal kɛ Simon Kun Puɔc kä ruaadɛ. Ram ɛ ci ruac kɛ thuɔ̱k kä kɛn i̱ diaal titi ɛ Simon Kun Puɔc. Mi luni ɣöö ɣän madɛ rɔ nɛy tin diaal kɔn a lar kɛ jɛ ɣöö nɛy ti ti mi lat kɛ kɛn ciɛ thuɔ̱k. Ɛ cuɔ̱ŋ kä kɛ rɛydiɛn kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn li̱k kɛn rɔ̱diɛn lo̱mɔ rɔ. But kä nɛy ti kɔn ba guic ɛ kɛn ti la ŋa̱c kɛ thuɔ̱k kɛn ba yɛ dɔl kä dual kɛ yɛ. Kɛ ɣöö bi lo̱mɔ rɔ bɛ ben kä counties nikun kɛ yɛn. Lo̱mɔ rɔ dee yɛn kulɛ bɛl di kä jɛn ɛ representative dhuaariɛn. Kän a ji̱ dhuaariɛn cɔl i̱ terrorist kän i̱ tin kɔn i̱ nyieny kɛ na ti nak kɛ kɛɛl kɛ Nuääri kä Equatoria. Kän a rɔɔdɛ jiɛc cɛ ŋɛ dan bɛ lar terrorist tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö tɛ kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar kä yɛn. Ɣöö tɛ kɛɛl kɛ Salva Kiir, sorry. Kä yɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ Nuääri ciarɛ jiɛc. So tɔ ciek kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ yɛn i̱ ti kɔn ruac gua̱a̱th ɛmɔ duŋ mi ŋän puɔ̱ny ni ŋän Mary Nyandɔw ɛmɛ. Cɛ dee bä raar kä jɔw nan cia lat. Ka mani yɛn li̱eŋ ti kɔn liŋ yɛn i̱ ti̱ti̱. Liɛŋ a jɛ kɛ wi̱ny ma bäär ma lat kɛn i̱ ti̱ti̱ ɛ project. Ciɛ thuɔ̱k. Kɔn a cia nɛ kun dee kɔa bia kä lar mani gua̱th ti kɔn tekɛ thi̱n bia kumɛ jiö näkɛ. Kä dee yɛn ɔ bä raar walɛ i̱ tɛkɛ mi jiääk mi ca lar yɛ ram mi tekɛ yɛ kɛɛl. Ŋu mi diw yɛn ɛ derɛ kän ca yɛ lar. Kä ram mɔ gaŋ.